Nā, atu i te uru o Tāmaki, he pirihimana i tata pūhia rawa e tētahi tokorua i muri, i muri tata mai i te 11 karaka inapō nei. He motoka kāre i tau atu ki tētahi wāhi kaupeka matawai, nō reira i whāia e nā pirihimana. He wahine e 23 tau te pakeke, nā Āpiha i pupuhi. Katahi i pērā hoki te tāne. I oma atu te tokorua, heoi i wawe whai haere te tokorua. Kātahi ka mau ēnā āpiha mau pū. Nā, kai te hōhipera o Te Raki Paewhenua te tāne i 25 tau te pakeke me ngā ngau a te kuri. Nā, ka tū te wahine ki te kōti hei te ahiahi tonu nei.